Nyob zoo, ntawm no kuv yog Air, hnub no kuv yuav coj peb los mus xaab lossis tsim ib tug Facebook page. Yog cov uas nej xav hais tias nej yuav ua mus kom tau nyiaj no na yom, nej yuav xaab tus page li cas, cov Facebook uas nej yuav ua kom tau nyiaj. Kuv los kuj tseem tsis tau ua tau nyiaj thiab, tiam sis mas kuv yuav coj peb los qhia hais tias yog yuav xaab lossis yuav tsim ib tug Facebook page yuav tsim li cas. Ok, peb mus saib ua ke. Hnub no ces kuv yuav coj peb los mus xaab hauv computer na. Yog li ntawd peb nkag mus rau tom Facebook. Thaum nej nkag los rau naj no lawm ces nej mus rau tom no na, mus rau lub app no, menu no na yom, tau mus rau qhov menu no. Ces thaum menu tawm los ces nej mus nrhiav qhov page qhov no na, pages. Nkag mus rau hauv no ces nej los rau qhov tom no na, create new page, lossis yog lus Nplog thiab lus Thaib tias สร้าง page ใหม่ no na yom, สร้าง page ใหม่. Ok, tau mus rau create no. Ces tom qab ntawd ces nej los rau nej lub npe na, hais tias nej yuav rau npe li cas. Tiam sis kuv lub npe ces kuv rau hais tias Air no yom. Qhov no ces yog ประเภท hais tias nej yuav ua mus rau dab tsi no na yom. Ho qhov no yog ประเภท hais tias nej yuav ua mus rau dab tsi. Ho qhov sab hauv qab no yog คำอธิบาย ntawm nej tus page na yom. Ok, hais txog ntawm ประเภท hais tias kuv yuav ua เกี่ยวกับ dab tsi no ces kuv ua qhov no na. Qhov ib no ces yog tutor lossis teacher, qhov no ces nws yog xib fwb qhia ntawv lossis dab tsi kuj xij, nws yog qhia dab tsi kuj xij na yom. Ho qhov sab hauv qab no ces kuv rau yog shopping service, yog การบริการ ntawv hab no na yom. Qhov thib peb no ces yog psychologist, nws yog นักบำบัดจิตใจ na yom. Ok, kuv ces kuv rau li no tiam sis mas yog seb nej nyiam li cas ces nej kuj sau kom nws tawm los ces nej kuj เลือก rau. Lub hoob no ces peb สามารถ rau tau peb qho na. Ho qhov sab hauv qab no ces yog nej sau อธิบาย หน้า page hais tias nej ต้องการ li cas no na yom. Tom qab uas nej xaiv thiab sau qhov no tag ces nej mus rau qhov create page lossis yog สร้าง page no na, tau mus rau qhov no. Qhov no lawv hais tias nws สร้าง tau lawm no na yom. Ces tam sim no ces peb sau qhov no yog website yom, website yog tias nej muaj nej kuj tso rau, ho yog tias nej tsis muaj ces kuj tsis tso kav liam. Ho qhov no ces nej xaiv lub teb chaws na, xaiv lub teb chaws nej nyob. Tej thaum kuv xaiv Nplog xwb yom, Nplog xav tsis tau lais dej los kav liam. Ho yog tias nej nyob lwm teb chaws ces nej kuj xaiv lwm teb chaws lossis muab rau cov nyob lwm teb chaws lawv coj los xaab lawv li xaab tau lais dej. Tom qab nej rau qhov muag no tag ces nej los rau qhov no na, always open no na, lossis เปิดตลอดเวลา no na yom. Ces tag qhov no ces mus rau qhov next lossis ต่อไป. Los txog rau naj no ces yog tias nej yuav rau รูป profile thiab rau รูปพื้นหลัง lossis รูป cover no na yom, ces nej kuj rau mus tiam sis mas qhov no ces kuv haj tsis tau muaj duab ces kuv tseem tsis tau rau na, ces mus rau qhov next. Qhov no yog WhatsApp no Lao, Lao. Ces nej tus Facebook xa lab has tuaj ces nej rau tus lab has rau ntawm no na, ces mus rau qhov confirm lossis ยืนยัน. Ok, tau ces mus rau qhov next lossis ต่อไป no. เชิญเพื่อน na yom, เชิญเพื่อน los tam qhov no ces kuv kuj mus เชิญเพื่อน เลือก tag nrho 1,000 leej ces mus send invite สองคำขอ tag ces mus rau qhov next no, next lossis ต่อไป. Qhov no ces done no xwb. Ok, xam lab hais txog kev xaab tus Facebook page ces kuj los xaus li no lawm na. Yog tias nej leej twg muaj dab tsi xav nug no los kuj nug tuaj tau. Thiab kuv nrog ib tug tij laug nyob ntawm no wb hab kho xov tooj yom, yog hais tias nej leej twg ho muaj xov tooj piav li cas no los kuj coj tuaj kho tau na.